Kksen-tt fell-aɣ, ur ẓriɣ ayɣer ttwaɣurreɣ. Lebɣi n wul mi nwiɣ wwḍeɣ, lemmer meqqar ttuhennaɣ. D rrbiḥa ur rbiḥeɣ, yis-m kan zgiɣ ɛelqeɣ. Ggriɣ-d gar iberdan ɛewqeɣ, ur ẓriɣ anwa ara ḍefreɣ. 18 deg-i ad lesnin, temẓi-w la yettɛeddin. Ayen ara megreɣ tismin, nekk yesɛan ul aḥnin. Nwiɣ lebɣi-wen xedmeɣ, akken meqqar lehna ttafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. Nwiɣ lebɣi-wen xedmeɣ, akken meqqar lehna ttafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. D rrbiḥa ad ken-srebḥeɣ, d ayen tebɣam ay qebleɣ. Ay Illu deg-k ay ṭṭfeɣ, si yir targit ad ndekwaleɣ. Ziɣ ad tcudd fell-i tama, iɣurr-iyi win akken umneɣ. Taggara yiwet ur tt-ṭṭifeɣ, a Ṛebbi ma k-ɣiḍeɣ. Ayɣer i yexdem akken? Ayɣer ur d-icawer ara qbel ma yexdem-itt? Ha? Atan nniɣ-ak-d ɣef wacu. Lukan ad teẓreḍ mi ruḥeɣ ar ɣur-s ar lḥebs, ẓriɣ-t-id. Ad truḍ idammen fell-as. Aɛdaw-is ad ten-id-iru. Xas ruḥ ad truḥ. Xemmem mliḥ. Ncallah a Ḥamid. Ncallah. Wagi d mmi. Mmi Amayas. Allah ibarek. Barek fik. Ḥṣu-k-id a xali. Mmi-k ad d-yekker s lɛezza. Ur t-yettxaṣṣa wacemma. Aql-aɣ akk yid-s. Ula d xalti Rbiḥa. Ẓriɣ d akken ad tbeddeḍ ɣur-s. Même baba-s, yemma-s, ur tt-ttaǧǧan ara. D tidet? Ih. Ur ttarra ara aɣbel i yiman-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ih, i wannect-agi, deg wacu ara kem-yenfeɛ? Yenfeɛ deg waṭas n lecɣal. Ur fhimeɣ ara, Susu. Tameṭṭut n Naǧib. D nettat ara yi-iɛawnen ad kkseɣ asya-agi deg ubrid-iw. Yernu annect-agi irkelli, bla ma terra-d s lexbar. A wi ẓran acu i iḍewwren deg uqerruy-iw. Ilaq ad tebru. Ur tettɣimi ara kan akkagina. Tura tebra neɣ teqqim kifkif. Ur walaɣ ara d acu lxilaf yellan. Teɛǧeb-ikem ad tɛelleq akkagi? Ilaq ad tɛawed ddunit-is. Tɛedda fell-aneɣ yiwwas, ur nettɛawad ara kul ass. Mmi-s, tura mecṭuḥ, ad yimɣur ad t-awin imawlan-is. Ma d nettat meẓẓiyet, ad tɛawed zzwaǧ. Ɣur-k ad teslew awal-agi n zzwaǧ. Wellah ad tnejli seg uxxam. A ccix, ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad k-steqsiɣ. D lxir. Win akken i d-yettasen ar ɣur-k sya ɣer da s tkeṛṛust tamellalt, d Bugaṭu. Ih, ssneɣ. Akken neɣra zik-nni. Yella ci leḥwaǧ ar ɣur-s? Ma yehwa-yak, bɣiɣ ad yi-tɛawneḍ ciṭuḥ. Ayen yellan ar ɣur-i, ad k-ɛiwneɣ, ur t-xeddem ara akk d aɣbel. Akken d-yenna Sidi Ṛebbi. Yenna-k mɛawanet, mḥababet. Ilaq ad tilim am atmaten. Yenna-yak: تعاونوا على البر والتقوى ولا تتعاونوا على الإثم والعدوان. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ula d nekkini ẓriɣ win i d-qesdeɣ. Ad k-iɛuzz Ṛebbi ay Arezqi. Tura ma yehwa-yak, bɣiɣ ad yi-tɛawneḍ ad yi-tessemlileḍ yid-s. Mačči d aɣbel. Ɣef acu? D yelli. Ihi akka kan ara teqqim tɛelleq s iri n Ǧaɛfeṛ. Netta atan di lḥebs i wacḥal d aseggas. Ṛṛay-agi fi yi-d-testeqsaḍ d ayen isehlen. Meɛna, ad k-iniɣ yiwen wawal. Yelli-k-agi, testeqsaḍ-tt neɣ ala? Xaṭi. Ur tt-steqsaɣ ara. Wama ara tt-steqsiɣ? Iban. Mazal-itt meẓẓiyet, ad tɛawed tudert-is. Wah, ay Arezqi, wah. Ur ilaq ara ad txelṭeḍ iman-ik. Wa yelli-k-agi, nettat i teɛna temsalt. Tagi d tudert-ines. Yerna, teẓriḍ, tezdit n dderya. I dɣa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ulac uɣilif, ay Arezqi. Qqim di lehna. Ad tawiḍ tayeḍ. Ala a yelli, mi tewwḍeḍ s axxam n wergaz-im, am yexdem sṭaj i s-yehwan. Ih, akka. Meɛna ayen yellan. A medden, ɣezzifit yilsawen-nsen. Sefraɣen. A s-inin nwala-tt dihina, neẓra-tt deg umkan flan, a mačči d yiwet ara d-snulfun. Imensi-nni, ttuɣ-t akk. Ass-a ad neqqim bla imensi. Ḥkan ɣiwel, ruḥ. Dadda-tkent Ferḥat, yumin-iyi ur t-ẓriɣ ara. Yernu iḍher-iyi ass-nni n ssebt udem-is d awraɣ am tqarest. Ya, d ṣṣeḥ, ih. Twalaḍ, zik sya ɣer da ad d-afeɣ ɣer tmazirt. Ma d tura? Ugadeɣ ahat yehlek. Akka i tḍerru d wergaz yettɛicin weḥd-s. Ad yehlek neɣ ad yemmet, ulac wa s-id-yerren s lexber. Bɛid ccer, ur teqqar ara akka a yemma, ḥala lxir ay yilin. Ncallah a yelli, d annect-nni nettnadi. Ih, ur yi-ttɛawanemt ara. Ha kan kkremt. Kker, kker. Aql-iyi. Jeǧǧiga! A Jeǧǧi! Jeǧǧiga! A Jeǧǧi, aql-aɣ nekkni neffeɣ tura. D abrid, d abrid, ur nettɛeṭṭil ara, mɛa leɛnaya-m ɣur-m Adem. Yak? Ah ya Zina, ma tweṣṣaḍ-iyi ɣef Adem, atan ǧǧiɣ-t-in netta akked Lyas. Tanemmirt a Jeǧǧiga. Lḥaṣun ur nettɛeṭṭil ara, nesɛa 2 ar 3 swayeɛ. S leɛqel-nwen. Tanemmirt. Ihi akka, neǧǧa-yam lehna a Jeǧǧi. Ruḥ d wayeḍ. Hay. Ihi akka, bye bye. Laman. Cfu, appartement 2, premier étage. Suni kan tesɛeddiḍ ddaw tewwurt. Tfehmeḍ? Ok, d'accord. Aten ad ruḥen. Aha, ruḥ. Iyya, iyya, keččini, iyya, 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 sani tcebbbeḍ ar da? Ah, ah, ah. Ah. Ala, tucawin, arwaḥ ar daki, arwaḥ, ah, ah, baba. Iyya. Ah, taki iban d Zina i yettun la poussette n mmi-s. Iyya, qqim da. Ah, iyya! Iyya. Amek, dayen? Dayen, irbeḥ. Sɛiɣ akk leɣni meɛnen akk. Ah, sani, sani? Sani anda ara kecmeɣ? Ad ɛawdeɣ kan. Fkiḍ-iyi dqiqa, yeffeɣ-ikem leɛqel. Win i m-d-issalun t-id-fkeɣ, ẓriɣ. Hati ḥday. Anɛam. Ɛemmi-nkent Ferḥat d amuḍin. Id wellah, si melmi? D Akli i d-yennan. Daymi meskin acḥal aya ur d-iban ara. Dɣa wehmeɣ. Ay, meqqar ur yenṭir ara. Anda ẓriɣ? Aql-i yid-kent deg uxxam, neɣ ala? Arziqa. Ruḥ a yelli ar tkuzint, ẓer acu ad d-theggimt. Sewwemt-d ayen i kent-yehwan, ruḥ. Yerbeḥ a yemma. Tessefcleḍ-iyi, ẓriɣ. Iḥeqqa kemmini. Anɛam. Ur d-yessawel ara Meẓyan. Segmi hedreɣ yid-s iḍelli mi ruḥeɣ, rǧu ur d-iɛawed. I tɛiwdeḍ-as kemmini, seqsi fell-as. Ẓriɣ, nekk bipiɣ-as, mbeɛd mi yesɛa lweqt ad d-yessiwel. Yah, ruḥ ɛiwen weltma-m. Nekk ad ruḥeɣ ad d-awiɣ ɛemmi-m Ferḥat. Akka? Yah. Ruḥ. Mselxir a Ferḥat. Mselxir a Lmulud. Amek tettiliḍ? Ha? La. Acu i k-yuɣen akka? Ɛni tuḍneḍ? Yumayen-agi tugi tebrut a wla. Aman ugin ad ɛeddin deg imi. Ad k-d-ifk Rebbi ccfa. Allah yesselmek. Ass tamar i d-kkreɣ deg wusu. Acu i txedmeḍ dagi? Ha? Ur tettruḥuḍ ara ar uxxam, ad tuqmeḍ une bonne tisane. Ma teḥwaǧeḍ kra, ceyyeɛ-iyi-d. K-ibarek Rebbi. Meɛna nniɣ-as ad awḍeɣ ɣer uxxam n Crif, neɣ ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad seqsiɣ fell-asen, yerna dinna meqqar llant teqcicin-nni ay ilint i walmendad. Eh ben, c'est bien. Tagi, c'est une bonne idée. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ, ad k-d-ifk Rebbi ccfa, ruḥ. Oh là là. Walu. Ketben-d l'adresse-ines, isem-is, ula d numéro de téléphone-ines ketben-t-id. Meɛna tagi Naǧib yettban-d meẓẓi. Teẓriḍ, wellah, wellah ar d ad tawḍeɣ s axxam ad tt-behdleɣ. Ula d kemm meḥsub d ṣṣeḥ akk annect-agi. Ixef yebɣan kan ad m-tt-andin. Anwa i yebɣan ad yi-tt-yandi, ah? Anwa i yebɣan ad yi-tt-yandi? Anwa i yebɣan ad xedmen d yemma lxir? Oh, s leɛqel-im, ur smuhbul ara iman-im. Ǧǧ-aɣ ad nxemmem s leɛqel, ad nwali amek ad naf tifrat, neɣ ad nruḥ ad neẓdem kan. Teẓriḍ, ad sawleɣ ɣer numéro-yaki, ad waliɣ ma d-irépondre urgaz neɣ tmeṭṭut. Ih, d ṛṛay lɛali, siwel. Allô? Allô? A Ferḥat, ur tesɛiḍ ara tawla? Seg iḍelli i d-tebda tawla. Meɛna tura mi d-bdan iriren-agi dɣa, ḥessen zfen-iyi maḍi. Yernu truḥeḍ ɣer ṭṭbib, yah? Teǧǧiḍ iman-ik akken. Aql-i sew ciṭuḥ n tizan-agi. Ad d-ifk Rebbi ccfa a dadda. Qelma iriren. Ad kkawen akk ifadden-ik. A Ferḥat, ruḥ ad k-d-ssewweɣ snat tmellalin. Ur zmireɣ ara ad ččeɣ, kullec rẓag deg yimi-w. Ilaq ara ad teǧǧeḍ iman-ik akkagi, a Ferḥat. Ilaq ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib-ik-nni. Ax kan, ax la tisane-agi, ad as-ssiwleɣ i dadda. Akli. Yerbeḥ. Siwel-as. Alo, ay Akli. Ruḥ-d awi-d aṭaksi, tawiḍ ɣer ṭṭbib. Lkaɣ, amek i? Ad iruḥ. Ad iruḥ. Yella wacu i tebɣiḍ ad k-t-id-ssewweɣ si leɛḍil? Ala, xaṭer awi-d kan la tisane. Sew-itt ihi mi teḥma meqqar tagi. Nekk lḥaṣun ruḥ ad ẓreɣ acu ad k-id-ssewweɣ akka. Ad d-yawi Rebbi ccfa, ncallah. Astaɣfirullah ya Rebbi. Ay. Ay. Ur ttqelliq ara yelli. Ad tɛeddi, ad tɛeddi, ur ttqelliq ara. A Dadda Ferḥat, 3 yyam ayagi mi thelkeḍ ur d aɣ-d-tenniḍ ara. Ur bɣiɣ ara ad ken-cqiɣ a yelli. Xaṭi, ur ttaǧǧa ara iman-ik akka. Tesliḍ? Tameṭṭut i yi-d-ihedṛen. Nniɣ-am, nniɣ-am d axeddaɛ, d axeddaɛ, yegguma ad yeṭṭixer i tigad-is. Teẓriḍ d acu d yexdem? Yečča-yi, yessebleɛ-iyi, yenna-yi-d d kemm i d ssebba mi yehlek Ilyas. Ziɣ argaz yesɛa tameṭṭut nniḍen, yettaf-iyi-d kan tisebbiwin. S ttawil-im kan a weltma, s ttawil-im. Amek ad thuddeḍ axxam-im deg yiwen wass? Ur d-iqqim leɛqel a Zin, ur d-iqqim leɛqel. Aql-aɣ ṣṣut-is. Neɣ nniɣ-am tella tsawal-as-d yiwet di tilifu. Tinna, tin ukud i hedṛeɣ, sliɣ i ṣṣut-is, ɛeqleɣ-t. Acu ur fhimeɣ ara nekkini? Acu tettḥewwis tura yiwet am tagi ɣer wergaz izewǧen yesɛa arraw-is? Ur fhimeɣ ara. Tafeḍ yenna-yas ḥemmleɣ-kem, ad kem-aɣeɣ. Ṣafi tebɣa ad ternu takna neɣ ad tawi ad tesnejli. Ad tɛezzi ncallah. Ah, tura dayen xsu cciṭan. Dayen. Mačči d nekk a Zina, mačči d nekk. D nitni i ggumman ad yi-fken lehna. Amek ihi tura? Tacmat am tagi am thudd axxam-im. Atan tenniḍ-t-id, tacmat. Meɛna ur ẓriɣ ara kud i d-ɣli. Wellah, wellah ar d as-kemmleɣ tacmat ihi. Ah, truḥeḍ deg-sent kemmini. Ad terreḍ iman-im d taḍsa. Yiwet am tagi ɣas tefkeḍ azal. Lukan tesɛi azal, ur d-ttawḍent ara les photos-agi ɣer ɣur-m. A Jeǧǧiga weltma, ɣileɣ-kem tura meqqreḍ, tɛeddaḍ akk i tigi. Neɣ kul taɣawsa alamma sfehmeɣ-kem-id, ad kem-id-sḥerceɣ. D acu tebɣiḍ ad xedmeɣ? D acu tebɣiḍ ad xedmeɣ? Ad susmeɣ? Ad rreɣ iman-iw ur walaɣ ur sliɣ? Nekkin ul-iw yeqber, qebreɣ, tebɣiḍ ad ṭṭerḍqeɣ, ad mmteɣ. Tessagneḍ iman-im ɣef yiwet am tagi. Ah, ya Jeǧǧiga, i yuɣen lxalat yerna ssusment. Ẓid acu am-iniɣ, ad tt-nefru kan tura dagi. Tura i teddmeḍ imečči-agi-inem, ad truḥeḍ ad tḍeggreḍ, truḥeḍ ad tesweǧdeḍ imensi i wergaz-im, ad t-id-taf yeḥma. Rnu ad s-tessewweḍ ad yečč, neɣ? Wagi ilaq-as ssem, ilaq-as ssem ad t-rehǧeɣ ad yemmet. Mačči d imensi ad s-tessewweḍ. Ad uɣaleɣ ɣer wawal-nni d-tenniḍ tura di tkeṛṛust. Tebdiḍ-d ameslay ur tfukeḍ ara. Tebɣiḍ tidet? Ad k-tt-id-iniɣ. La relation-nneɣ ur tebni ɣef ṣṣeḥ. D acu tt-yuɣen la relation-agi-nneɣ? On est bien akkagi, neɣ ala? Ansi-d ulac acu yebnan ɣef ṣṣeḥ deg-s. Ulac acu yebnan ɣef ṣṣeḥ? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Sefhem-iyi-d. Medden yakk ttqeddimen ɣer zdat, nekkni nettuɣal ɣer deffir. Oh, Asya. Iwacu tessemɛaneḍ? Hḍer direct, hḍer. Nekk daɣen tebɣiḍ-iyi, ilaq ad truḥeḍ ad yi-d-txeḍbeḍ i wakken ad nezweǧ. Ula d nekk i bɣiɣ ad xedmeɣ axxam-iw. Ayuh, Asya, aniɣer i tessawḍeḍ? Tesmektaḍ-iyi-d s Kamili. Acu tt-yuɣen Kamili? Yax am akken teẓriḍ tezweǧ. Terna ɣur-s teqcict tsemma-yas Milisa. Milisa. Kulci mebruk. Ad ig Rebbi s lehna. Ncallah d tin ara s-id-yawin sseɛd. Tkeyseḍ. Tessneḍ ad thedreḍ. Tetɛeqleḍ. Ini-yi-d, amek i d-yas zzwaǧ deg uqerruy-im? Berka tuzzya n wawal. Fehmeḍ neɣ xaṭi? Ur lliɣ ara d taqcict i f ara tmesxreḍ. Ḥbes tɣati. Melmi akka i kelxeɣ fell-am a yelli-s n medden? U yerna, fiḥel ma jbed taqdimin. Bien sûr, d la faute-ik. Parce que tugiḍ ad tfehmeḍ iman-ik. Ṣafi, neqqim kan akkagi. Ah bon? Acḥal ayagi tesleɛbeḍ yis-i, tettmesxireḍ yis-i, tessawiḍ-d yis-i lweqt. Tura tebɣiḍ ad kem-id-xeḍbeɣ. Ẓriɣ belli mačči d nekk i tḥemmleḍ. Ẓriɣ belli d wayeḍ i tḥemmleḍ, d'accord? Neɣ tura yebda-kem-id ccib? Alors là. Alors là, d acu? D acu? Fakk-d, fakk-d ayen i kem-yerḥan, ur t-ttaǧǧa ara deg wul-im. Ma ur tewwi ara lqaɛa, ad t-yawi igenni. Ma tebɣiḍ-iyi s tidet, axxam imawlan-iw tessneḍ-t. Oh, Asya, Asya, riḥ am tesfehmeḍ, Asya. Afus-ik, kkes afus-ik. Amek a Ǧaɛfer? Amek i tettiliḍ? Amek yella lḥal? Nni tettwaliḍ gar leḥyuḍ-agi, mačči d ayen isehlen. Ad d-yefk Rebbi ṣṣber. Amin a Rebbi. Ur tqelliq ara. Kulci deg ufus-is. I kečč amek tettiliḍ? Ad t-neḥmed wa t-neckeṛ. Aql-aɣ nettidir. Lḥemdullah ya Rebbi, lḥemdullah. Akka. Kul kini, bɣiɣ ad teḥkuḍ cwiya ɣef taddart amek i llan, amaynut, acu ibeddlen. Tebɣiḍ ad k-d-ḥkuɣ ɣef taddart? Tebɣiḍ ad k-d-iniɣ ɣef taddart d acu xeddmen? Meẓyan ixḍeb-d. Kulci mebruk. Anta tagi? Yelli-s n Dda Crif, ad t-irḥem Rebbi. Fell-as yeɛfu yerḥem. Ma d Ṛedwan, d axeddam. Ad k-d-rnuɣ wiyaḍ. Dda Rabeḥ, Dda Ferḥat, Lwennas, arbaɛ-nni akk. Akken i ten-teǧǧiḍ i qqimen. Ugan ur ttbeddilen ara, ssneɣ-ten. Ma d Ḥsen, d axeddam di supérette. Ma d Ɛacur, ur k-d-nniɣ ara, yewwi-d lbak. Ah, kulci mebruk fell-as. Ɛacur d aqcic lɛali, mart imérité. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ma d baba teẓriḍ kan. Sya ɣer da yettaweḍ-d ar taddart. Teẓriḍ kan amek. A Ḥamid, akken yebɣu yili lḥal, ula d baba-k, ḥader-it. Ula d acu igerrzen nnig lwaldin, kan i d-yenna. Akka. Ad tesmektaḍ-iyi-d. Teẓriḍ d akken yemma ulac d acu i tt-ixuṣṣen. Tettɛic s la pension n baba. Bɣiɣ ad k-weṣṣiɣ ɣef idrimen-nni n supérette. Ad ten-tawiḍ ɣer Rbiḥa d Umayes. Ad ɛicen yis. Xas kkes aɣbel ay aḥbib. Laman-ik ad t-ssiwḍeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ḥamid. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ ḍewwer. Nnaɣ a yelli, ussan Ǧaɛfar-nni ameɣbun amek i s-teḍra. Wissen amek s-gan wussan. Yak ur t-id-teẓri ara tiṭ-iw, ur tettalez ara tɛebbuḍt-iw fell-as. Tili s-ixemmem uqbel ad teḍru. Acu t-yewwin? D acu t-yewwin? Deg wasmi i tebɛed temcumt-nni n Rbiḥa, la tessufeɣ-it d aḍruf. Acu i d-irbeḥ di lǧerra-s? Ha-t-an tura sani tessaweḍ. Ula d amecṭuḥ-nni n mmi-s meskin, ad d-yekker ur d-yettaf baba-s zdat-s. I yeqqaren, ay aseḍru, ḥezb-as uqbel ad teḍru. S tidet a yelli. Amer d mmi-s, mecṭuḥ. D acu yessen neɣ d acu yeẓra? Lḥir d nekkenti. Ad tent-ɣimmut. Netta yettwaḥbes. Yexla uxxam-nneɣ deg yiwwas. D ṣṣeḥ mecṭuḥ, ma akka d-qqareḍ. Ameɛna wellah ma yeɛdel a yelli. Ma d-yekker umecṭuḥ ad d-yaf baba-s zdat-s ad yettṛebbi yid-s. Ma d-yekker ad yettṛebbi am ugujil d baba-s yella yak. Ih, Wigi d lumuṛ n Sidi Ṛebbi. Ur yekksen ḥedd i t-yuɣen. Ay, a yelli. Ɛeddi, ur sewwet ara madam akka teḥma. Ah, d kemm ansa tɛeddi, ma nezmer. Aha, neɣ tura ad d-iḥḍer akk wul-im ass-agi. Ma iḥḍer-it-id, illa kra xedmeɣ.